suku putipa di vähän tulla kun tämän koulis. Ole kusakille pökenetä pakanama pedagogi eest. Nüüd, kui paljud uut õppeaastat alustavad, kõlab kahe Viimsi gümnaasiumi varasema koolivenna peas teissugune muusika. Kohe pärast 10. klassi aktus ma jalutsin õpetatud õppe, ütlesin, et mul on natuke plaanid muutunud ning paluks mulle lahkumisavaldust. Kõik olid väga jahmunud nägudega, vaatasin mulle otsa, aga noh, siis lõpuks mulle toodi avaldus. Ma kirjutasin alla, andsin õpikud ära ja nii see käiski. Plaanid muutunud, mis siis muutus? Ma leidsin seda, et keskkool on mu suuremate unistuste jaoks pigem takistuseks ja ma ei samastunud nende inimestega, kes sa sees olid. Täpselt samasugused tunded nagu Henril. Ma tundsin, nagu kool võtab mult aega ja ma ei saa piisavalt näiteks oma unistusi täide viia. Mis teie siit siis on? Ettevõtlus. E-kaubandus täpsemalt öeldes. Et mul on kirg selle vastu. Mul on tunne, ma saan oma hobi teha enda tööks. Kuid kool seda mulle ei võimalda. Vanemad, kes ka poiste otsusega esialgu rahulolematud olid, nägid, et palju neil kaasa rääkida ei ole, kuid lubasid noormeestel siiski koju elama jääda. Kogu suve käisid Henri ja Kevin palgatööl, praktiliselt vabade päevadeta, et oma interneti järiks kapitali koguda. Vanemates ma ei küsi mitte midagi. Enda algkapitali olen ma lihtsalt tavalise palgatööga teeninud. Ma võtsin kätte, mul ei olnud raha, ma läksin palgatööle, sain raha ja panin seal kohe e-kaubandusse. Palgatööd tuleb ilmselt ka tulevikus teha, kui vaja. Ent ülejäänud aja kulutavad nad arvuti ees oma e-poode rajades. Kõige esimene asi, millest me alustame, on toote leidmine. Me kasutame selleks Facebooki reklaamiteeki. Selle peale kulub päris kaua aega, võib vahepeal nädalaki kuluda. Aga ma olen valmis teinud toote, mille ma leidsin siit. See on ergonoomiline kaela venitaja. Ma ütlen vahel ära, et see on näidistoode. Me vaatame, et me saame seda ise 8 euroga kaasa arvatud saatmine Eestisse ja millega me müüks oleks 32 eurot. Ehk siis me saame 4 korda seda kallimalt müüa. Ja kui kõik need ettevalmistused on tehtud, siis alustan Facebooki reklaamidega. Ja Facebooki reklaamid lähevad päevas maksma alustuseks umbes 60 eurot näiteks sellisele tootele. Kui meil on võimalus ehitada bränd, mis toob meile sisse tuhandeid, kui mitte kümneid tuhandeid iga kuu, siis see 60 eurot ei ole eriti suur investeering. Tooted, mille edasi müügiga poisid on katsetanud, muide ka USA turul, on kinnitanud, et nende väljamõeldud skeem töötab. Läbimurdelist edu veel ei ole, kuid kindel siht on silme ees. Kindlasti ma ei lõpeta töötamist. Ma arvan, et ma töötan, kuni ma ära suren, aga ma tahan selle töökäigus saada rikkaks, ise enda äri teha, ise enda ettevõtte teha, ise enda ülemus olla. Ja ma tahan, et see oleks tasuv. Ja ma saaksin teha seda, mida ma lõpuks tahan. Mida ma olen alati lapsepõlvest tahtnud teha, mida ma praegu tahan teha. Ja mul ei ole unistus kellegi teist rikkaks teha. Praegu seda kapitali veel ei ole, eks ole? On. Olemas. Et praegu juba tunned ennast rikkana? Mitte päris. Meil on kapital, et seda investeerida meie e-kaubandusse. Väga, väga lahe lugu minu mõelest. Kui nende suhtumine juba täna on selline, siis ma arvan, et nad teevad oma alusel palju. Eesti üks edukamaid ärimehi, rahvusvahelise suurfirma Wise kaasomanik Taavet Hindrikus, kellele räägin Henri ja Kevini radikaalsest otsusest gümnaasium pooleli jätta ja oma äriga tegeleda, leiab, et kõigile ta seda ei soovitaks, aga erandid on alati olemas. Minul oli tükk aega lõpetamata kõrgharidusse. Läksin kunagi Tallinna Tehnikaülikooli ja seal visati mind välja mitte ainult üks või kaks korda. Ja mis pärast siis? Visati välja, ma arvan, tehniline põhjus on edasi jõudmatus akadeemilises programmis. Kuna sul olid juba teised huvid? Kuna ma käisin samal ajal tööl ja olles päris aus, palju põnevam oli ehitada Skype'i. No, paljudel noortel on ikkagi eeskujuks näited nagu Bill Gates või Steve Jobs, kes on jätnudki kolledži pooleli ja jõudnud kui kaugele elus. Olen ma ausad, et neid Steve Jobs ja Bill Gates on hästi vähe. Et no, natukene võib-olla ohtlik või isegi rumal on võtta seda eeskujuks. Et ikkagi on tegu inimese, kes on kas üliandekad või neil veab kohutavalt palju, et nende jaoks sobib, aga see ei sobi keskmise inimese jaoks. Aga näiteks TransferWise'is, kas kui inimene ei ole lõpetanud kõrgkooli, ei ole ülikooli diplomit, kolledži diplomit, kas tal on üldse võimalik töökohta saada? Absoluutselt. Päris pooleli oma õpinguid Henri ja Kevin siiski jätta ei kavatse. Nad on juba sisse saanud õppureid väga valivasse programmeerimiskooli Koodi Jõhvi.
Jah, see kood on kood Jõhvi, kui me lähme aasta aja pärast septembris. Miks mitte nüüd kohe? Sest me ei ole piisavas vanuses. Et seal on siis... 18. Aga eksami tegiti ju varam. Me tegime katsed edukalt ära, jah. Kaks aastat tagasi loodud õppemaksuta programmeerimiskooli Kood Jõhvi kaheaastases programmis saavad katsete eduka läbimise järel õppida kõik. Ja vähemalt 18-aastased, ka need, kes elu keskel leiavad, et aeg on uusi oskusi saada. Kooli üks asutaja on Taavet Hindrikus. Kood Jõhvi algus sai pihta sellest, et kui me vaatame ettevõtjatena, Transferwise asutajana, Boldi asutajad, kõik muud, kes meie kampu tuliti, meil kõigil on üks probleem. Ei ole piisavalt inimesi Eestis, keda me saaksime palgata. Ja selle asemel, et lõputult kurta, me mõtlesime, et vaata, mida me saame teha. Ja leidsime niisuguse viisi, et tegelikult, kui me võib-olla natukene ülikoolist tulnud akadeemilisema lähenemise asemel, võtame praktilisema suuna, laseme õpilastel tükmad rohkem kogu aeg ise harjutada, ise koodi kirjutada, siis on meil võimalik kiiremini õpetada IT-oskuseid. Me ise arvame, et niisugune mitteametlik slogan võiks olla, et kõige kiirem tee hea palgalise tööni. Nii et praktiselt, kuna te ise olete selle asutajad tagate te kõigile lõpetajate juba ka töökoha? No tagada ma ei saa, ikkagi tegelikult õppiline peab tegema ise palju tööde seda saata. Aga annate võimaluse? Jah, ma näen võimaluse. On see alternatiiv kõrgharidusele? Ma ei ütle, et alternatiiv, ma arvan, et on erinevad inimesed, kes tahavad erinevad asju. Ja kui me ise mõtleme, et kuidas meie oleme ehitanud oma ettevõtet, me oleme kogu aeg pidanud väga palju ja väga kiirelt õppima. Ja me arvame, et need inimesed, kes suudavad kiirelt õppida ja just neid praktilisi asju on päris palju. Ja see on nagu, ma isegi ei tahaks öelda, et see on alternatiiv ülikooli. Ma arvan, et see on lihtsalt on erinevad võimalused erinevad inimeste jaoks. Aina kõlama oma kõnega me täname ja ühistame kooli. Räägin loo meie kahest peategelasest ja nende valitud oma teest ka töötukassas, kus jälgitakse trende meie tööturul ja ka hariduses. Üks, mis on kindlasti selle loo puhul positiivne, on see, et nad ei ole päriselt oma haridusteed tahtnud pooleli jätta, vaid tahtnud ennast fokusseerida ühe ala peale. Kood Jõhvi iseenesest, ma arvan, on üks väga hea näide sellest, kuidas täna haridusmaastik ja tööandjad nii-öelda kokku on jõudnud ja loonud siis sellise väga tugeva taustaga kooli. Aga laiemas pildis üleüldiselt ikkagi me täna näeme, et tööandja lihtsalt nii-öelda ilma hariduseta tööjõudu võib-olla nii lihtsalt enam ei võtta. Aga meie kangelaste eesmärk on rajada omale ise töökoht, oma ärin. Nad ei tahagi olla kellegi palgal. Ja ettevõtlikus iseenesest ju jällegi samamoodi väga, väga oluline oskus. Liivia Laasi sõnul ongi oluline Hendri ja Kevini puhul see, et nad on endale selgeks teinud, milliseid oskusi on nende arvates vaja, et midagi saavutada. Paljudel on see ehk täpsemalt läbi mõtlemata. Lisaks leiab Laas, oleme oma mõtlemises mõneti jäänud kinni mudelisse keskkool, ülikool, hea töökoht. Me oleme jah, pigem võib-olla seda teerada, kipume esimeses järjekorras nägema, et meil on põhiharidus, gümnaasium ja ülikool, aga täna on väga palju just neid töötajaid puudu, mis tulevad kutsekoolist. Nii et mina väga julgustan mõtlema ja vaatama ka selles suunas. Kui maailmas ringi vaadata, on mitmetes riikides hinnas just suhtumine, et vaja on oskusi, mitte ilmtingimata kõrgkooli diplomit. Näiteks Saksamaa ja sealsed meistrite sellide koolid. Rõhutamaks, et oskused, mitte ilmtingimata diplom, on tööturul olulised, nimetas Euroopa Liit tänavuse aasta oskuste aastaks. Ilmselgelt keegi ei soosinud seda meie otsust. Ei vanemad, ei õpetajad, ei eakaaslased, kõik olid täielikult vastu selle peale. Aga no, need ei ole otsalt inimesed, kelle moodi ma tahan tulevikus olla. Ja meil oli enda siht ja me teadsime, mida meil on selleks vaja. Et ettevõtte jaoks ei ole haridust vaja. Meie nagu ettevõtlusvalkonnas, eks see kaubandus, meil pole otseselt haridust vaja ja me teeniksime raha. Ja see ma arvan, et me oleme 5 aasta jooksul juba kindlasti suutnud midagi saavutada. Eesmärk on siis rikkaks saada? Jah. Kui rikkaks? Nii, et ma saaksin teha kõike, mida ma lihtsalt tahan. See natuke meenutab seda, et kuidas saada miljardäriks, et esimene asi, mis peab tegema, peab kolledžist välja kukkuma. Et siis, kuna kõik edukad miljardärid on ju kolledžist välja kukkunud. Ma arvan, et iga inimese tee õnneni läheb oma mingit rada mööda ja need noored kutid võivad olla väga edukad, aga võivad ka mitte. Ja ma arvan, et riski võtmine ongi see, mis ettevõtlust ja vaba ühiskond edasi viib. Aga et kas see üldjuhul sobib? No kui mul ei ole seda geniaalset ideed, et mida ma nüüd tegema hakkan. Et ma lihtsalt igaks juhuks, et on kooli pooleli ja õpin kunagi hiljem. No siis sorry, et see nagu üldjuhul ei toimi.
Kiti arvates ainuüksi sellest, et gymnaasiumis käiakse muidugi ei piisa, et oma tulevik garanteerida. Õppida on ka vaja. Kuid viimaste aastate riigieksamite tulemused näitavad, et paljudel edukalt gymnaasiumisse pääsenutel on kahjuks siin probleem. Ma lihtsalt toon mõned numbrid, et meil on võimalik teha gymnaasiumi lõpus kitsaste laia matemaatikat. Lai matemaatika peaks olema nii-öelda täisprogramm ja kitsas matemaatika mingisugune lõigatud programm. Nüüd laia matemaatikat eelmine või käesoleva aasta on teinud umbes 4900, no ümardame 5000 noort. Ja see keskmine siis skoor on olnud 59 punkti 100. 59 punkti 100 on ütleme 3-2 miinusega. Ja see on keskmine skoor. Ma arvan, et arvutamine samamoodi nagu spordi tegemine eeldab harjutamist. Henri ja Kevin, meie peategelased, on selleks valmis, et harjutada tuleb neil palju. Kuid eesmärk on kindel. Olla iseseisev ja jõuda nii kiiresti kui võimalik finantsvabaduseni oma reeglite järgi. No jah, me lükkame seda pidutsemist, mida praegu meie noored nädalavahetused teevad, lihtsalt natukese edasi ja pühendame selle aja tööle. Ja ma arvan, et praegu enamus on mu eakaastatel, nad ei tea isegi, mida nad teevad. See lihtsalt lõpeb selle traditsioonilise viisiga, et nad veedavad enda aja koolis ära, lähevad tööle ja siis töötavad kellegi teise eaks, kuni nad jõuavad pensioni ikka. Aga me ei taha sellist elu. Me tahame enda elu erakordseks teha. Meil on ainult üks elu, me ei saa seda raisku lasta. Millal see mõte tuli, et ainult üks elu on? Tuli umbes 14-15-16 aastalt. Mul tuli ka kuskilt 16 aastalt. Mul pere pole üldse finantsiliselt heas seisus. Kõik oma raha olen ka. Mina ise pidanud teenima, aga samuti see annab sulle jõutunde, kui sa tead, et kõik on sinu endi tehtud ja vanemad ei mängi selle rolli. Okei, okay. Aga mis, millal siis peaks saabuma see finantsvabadus täielik? Sinu teeplaanid järgi? Ilmselgelt me ei saa päris kindlalt tulevikku ette ennustada, aga ma olen täiesti kindel, et me leiame mingisuguse edu paari aasta jooksul.